beren singar katim ngorong asar serupuma kating tiamai ke padopon Kardom pinyel ke news lang mga tan banjin nili thengtam tokbi non birtang tan ben arjupon ikta Prenify kre troxiar ni katim ngorong asar beren singar hemati beren singar serupuma kating tiamai ke padopon labangso amai ada porphai ke pen bangcheng ponsi fondar of katim ngorong mate kalitang katim ngafan dhup dhuna lapen milor kai ponsi chikemopon aduntu sesitame arkli pon lapen sigar pon stame omud mokan mesen labangso amai along arong pen rong asar atum stame nang chitong don lapen sini teres ke PLTM along chairman mensing kram sadeopani bid officer rajesh lekhe lapen kapre kethe keding atum stame nang chitong don si mailong RD nang pidon si pini sero pumang kaching tiaja meg mistame mesen pen pechun pon ronga gora pen loren lekhe loti ki minus kar bianglong nang po ka ding phong me su nang po bang hang lo ring lang lo silun kan balun kan alon kido antalun kan non kido karbi ke tangrai ka din su di tangrai ka din su senang mirjeng musu nang lo ke pong lo ring lang do de karlo pong lo ring lang do de mir som bam ko ai chi cho de mirjeng musu nang tum long bi chi du pleng sarpo le lo tu na me nang tan po king pak nang tibi belu lasinon puta hada katimong arong asal arong man pusi kitang hola kasinga pethepen cho dat abhi asopo aklen kalitang bura singar abang don mekau pen nilip nihang anak tu nangbalo wangbong pen borpatha bet mohor along ijo sang tikang lo puthot ani majung japra awar hong tepo arum mate non katimung chinghon le agyat along ningkan photro an sang tikang lo puthot non dobom arong akung nang do thulang adak ningkan pho trok bodet pen majung parai duran thulu lapan 1960 ningkan council pen rong adorso seng nangji pu pen non ke dobom adi rong nang seng thulu yo tun bang the la bang tun bang the ho da bang the ho la sin tun bang the ho dei da bang the ho dei la sin de ho pun de ho la de ho po vi kuna ho la vi kuna de ra ai ve ka de vi kuna yo ho po ve thom ho lang ve thom ho po ve le phi ho lang itu aso na kundang aso man tarang ripuna mono tarang ripuna he chok chi di kop di pi sa sa si na thong ni ji si ho na en tha ju tinu pa kana pa si tu ta ji nya ko re si tu na en ke le thap na ki ro thap ni jo ana vas na to bin ni ho si na ka sa ho ni ho na ma la si da ma ni de na ho te yo na ang pare pa na thong ni ji ni jadi ni do ni ra ko ni bisa ra tu si chok ni je da ni itu na puti so pi sa tin tham se ne se me na cha ju em de na me ni na do so berang
prime timi chok chok standi kar bi su kan gar su ni su ko ni su ka si dak mo tai par he rai de ni thari e ab thai jo ba ho Timung rong asar sar siru pemanga cingti soal nilo asai lo lasi bangso kat timung arong sar kelong ke rong do arong bamon singnar along pensi sar kelong 1911 anin kansi bangso sar cholo tan piningan ke ningkan paro istira ningkan ke pleng lo jo ala kat timung arong kiseng ceng 1911 ningkan dehuri rong corolong lapen piningan dadak nikan paro sira nikan kepleng tanglo lasi pli ki choklo lasi lanon pini bangke la sar katimu arong sar bang pini bangke siru pemanga cingtilo ite dak rong sar pini la so siru pemanga cingtiap mela na patini du ning ala bangke sar biren singna Ingnaing kolo serkep langper hawar kar birisonim sorong ajalong ahin menkewang terang kret roksia terang atum lengpum sokchon hambi ke batu chonga chingnang ret nong chingdi nimso gerung lapen kapre ason stame cepati pon rinti lapang so arong ajalong langper risonim so terang lapen kese satum cepatir pi ponsi prenipai kre to marni ajo fashion so mate rajega cepati stame bipon kado kawe pen mangkre trokabang pi cepati pon lo labang so fashion so mate rajega cepati along kaching si mate winners kache palong pon abang pi sami Cecilia ing tipi hiniang neng mate first runners up kache palong pon abang pi sami malinteron pi lapen ketha mangdeng kache palong pon abang pi sami nikita terang pi lapen best costume kache palong pon abang pi sami jonmoni rong pi miss photogenic kache palong pon abang pi sami clariteron pi lapen best personality kache palong pon abang pi sami hon milian se pialang litumang bongsi nongai che palong pon rentilo News Desk report Luti ki Minus Karbi Anglong. Pini charchem prece galong chikimo amai ke padapon. Pinpor me kedam tang sori ni rapo aningkan Pini arni Karbi Anglong angkang temon lang nunang kejap mati kaya men pen kacar wajok adai ka we pina bang pubang pi pangrompet pen bang plik kebra esi atuma prantam nang lo lasi pini arni apa ningdu garani mati monday posi hokpon lo bangso chikimo amai along Karbi Anglong autonomous council CM Toliram Ronghang MLA Barim Mansing Rong Pinon Kikibom MLA Ropsing Teron MLA Bidasing Inglang MLA Dorsing Ronghang pen cenglok penan ke the keding atum ningduk cipi pen nang cetong don Karbi Anglong autonomous council CM Toliram Ronghang pen mailong kapangda kating pulotang te kewang jarni bangso churchim prisegalong ki kim pontang ahol kelang cari jiapan chukidar mate keton kelang aparman bangini apan council pen chokamar piponji pusirata thengno jaipon lapen ningduk mate monde aparman tangkalak po bajaralong thapon pu pusi rada thengno jaipon phirangkya thengno kese amai pu samson teron pen lamthi ke jaipon atengke pinia ningkan ko trok plenga da phita bangso sailang no mate Karbi apan pran karmu atum apan nonputa nebing nang thek thedet ke Assam sarkar apen council kachari atum ke thek thedela joglo puta phirangkya thengno lamthe jaipon kheroni pen sanjoy kiling Luti ki Minus Karbi Anglong lahai kachikimon ya phan sector timlong adai ka bipin bang plikera isi tum phan laso ka talonji aphan laso kachikimo soka talonji aphan laso lak patangka kikon lapen ke ladak longle kenang je puthatan Karbi autonomous council pen isi resolution yang lo lapen je dia bangke ladak kelang wer je phan lahaya hemari tilang wer je paino ne je phan Karbi autonomous council pen post hini creation kuriya lo isi night sugidar day sugidar dak kuri ho bangke ladak gate pen cenglok hola da statue pen cenglok kunlim pen cenglok ladak lahaya hem
repairing ya pan laka cikimo 17 Oktober cikimo bang ria prang langsung lahai repairing dia pan Carbon Autonomous Council pen SOP dia tangkapan thapon ko kumlin hoy ke lagi pininga abajar long nepon po la pen nepon de penong te April malam May malam ke cek mo Ike jengsi niltum pini ladak char tim prisek long pini labangso kaciki munang ko kangdeng lagi kadok abe karbiang long atau kono kido niltum arat solang dorat kacing hon solang dorat kibi kici kadok abe anda cini lablo pini ladak niltum kopia posi kace tongnang ma la char tim prisek long lasi labang ke piningan 16 years ke playing ladak 2005 aningkan char tim prisek long di masa puak khai pen niltum karbiang bong kacarwo labangso kacarwo long niltum karbiak khai tum ada ya apa bawa pin pen aprana muke damnang bang plike braisi abang ku bang phi tumphan pinila bangso kaciki moang deng mate alang litum akhar jong sining long me dome thak me apha nilitum kadok abe pin ladak karbiang long hamphang song doan lapen ladak karbiang long ato hono kido sarpi sarfu lapen ladak karbikur pho kacitong kadok abe ni kacinghon mate nilitum solang do karbiang long rat doan lapen pini nili labangso a media truly pen nili lamthe sininge kangtung Karbiang long hampang asong doan apan lapen pinini litum ladak owe kimi karbiang long non tur mirak wang mirak owe kimi doan atum pan nili si kacuning rikang tung lai lo kidam tang asong nilitum la son bang thang ada ewe apa we pin pen nilitum ladak aprana mo ke dam nang labang so aprana mo ke dam wang nilitum lapu lang joy bang lang ke joy son bang pe dam de nai lasu nilitum ning siwet pen labang so asa yang deng mate labang so kamno ka chuklem abang pu bang pidoan atum pan posita me nilitum ana matheng no monon pino lason alam no kam no mate lason monsa makahino kapawang we dia phanili tung kadok we karbiang long ladak owe kimi pen cheng lok hamphang song doan lapen karbiang long autonomous council non cari calon bang bang pu bang pido ona tum phan sitame lason son alam mo mate lason son atemon ke lang no bang monon pino kapawang we dia phanili tung kadok we ladak hamphang song doan owe kimi doan atum nili tum cherok tok pen lason nilitum kemesen asayang deng long bang nilitum ning siwet pen cetong pen nilitum cesong ra pen nei lapen hala jitu kisung ke pho mate kapa pho bona bang pu bang phi mate la ada eve apa we pin atum aphan lason aprana mo kapadam ke kleme ka bang pu bang phi tum pusitame monon phino lason kachomat hathe de ji aphan hajat ajatino hajat jaborno nilitum munira khai si khai janapot lasi majoga bang pu bang phinon majoga khayang bongnon lason lamno kamno bangke cuma thathe da sigime lapen nili lap pini labangso am media pen tame nili chuning ri kangtung administrative atum phan je lason ka choklem bang pu bang phi tum phan prapjin pen alang li tum phan lason monon phino ba choklem ple je phan in la administrative arona teng pen ing sai ponai kali pulotang de nili tum lason nona son khai hijan tribal hijanang bong nili tum kachar so bangke nili tum lake ilitum karbiang lo ilitum pini ninduk cepak lang lo athege pini anianta ladak jitu adai kedo abang phu kumar lo ne lapen abang phu tum postame jui phun lason si theklong lasinil karbilo chalia song pe bangke pini government of Assam lapen government of India atuman same nil tumin bang pinrem lo condemn lo pini ladak adai kedo abang phu tum non pini anian same ala tum phan ingnang thekhe non pini anian same justice thekhe bangke ningduk lo lasi kiwang jilang ni nildom karbilo chalia song besame isi hidung kace song besame labangso abuthang nildom chesong ponji lapen laso unti ke prapen ladak nildom chuneng besame nildom karbilo chalia song besame pianpur lo pidun lo CM akai tuliram lo hang phan besame ladak isi afforestation besame ladak kelang cari verje phan dak ke mata labangso mir birialong laso memorial park lo bangke kangthir bet kakpa duneng ji phanbang si nil tum tuneng ri ponlo same ladak kaike mat kelang bang awi la kachikimo hura aprang sabha po lapen da pangthir po lason si theklong chot lasi lada bangke kaike mat pangthir paklar si paduneng po si nil tum karbilo chalia song pen tame non ketobom karbeng long ACM sar tuliram lo hang masame chuning ri ponlo lapen labangso non laso abang kenil tum chuneng kusamil tum CBI to don toning kusamil tum bangke hang polo kusame pini anianta CBI to don to bon pe lapen dak adai kedo bang pura komar lo ni lapen adai kedo bang futu manse pini anianta
alang tum bang nep ingnang tak thela pen justice be tak the bang ke nil tum ning duk lo justice abang non pini ani enta tame theklong le nil tum karbilo choli asong pen bang ke lasi labang so mane illegal step osame nil tum karbilo choli asong abang ke government of Assam lapen government of India thapan same chuning ri lo labang so ladak labang so incident abang ke KSA Wolong Komaji Head Branch Pen Charchim Presek Alamo Kachikimodun KSA Wolong Komaji Head Branch President Akai Kirontok Bipenja Ponsi Kedam Tang Surinira Po Asingkan Dipu Pen Council Basalong Kiduna Metang Ahem Kachadam Mahod Charchim Presek Along Bang Plikep Sose Karbiatum Tangapa Bawipin Pen Apran Kedamna Prenipai Kret Rock Searni Labang Soarni Arni Kik Pusi Hokponlo Lapen Gabang Jelang Arni Priace Klo Nipai Kret Rock Searni Karbianglong Aradatum Tangada Ebe Pin Pen Apran Kedam Nangatum Apan Chikimo Pon Vernangji Labangso Kachikimo Amayalong EC Vice President Akai Morning Teacher Tong Nunsi Kedam Tang Surini Rapwa Sengan Priace Klo Nipai Kret Rock Searani Alamo Alang Lipen Tanbajer Mi Ponsi Kachikimo Asai Dengpon News Desk Report Luti Ki Minus Karbianglong Apran kedam tanga tumo kanan suse chomro mi elong am se kepada dondong pemeji pantini tum bolong komeji ke se headran sahim pen ke chikimo milur kaipon lo lapen condolence tamil tum pandalo asili tum along bangso ke chikimo along KSA Central Executive Committee along Vice President Sar Mohoning Tigathar sametli tum long nang chitong dun lasila bangso ki posi chikimo nang kokma tabangso puthak Elitum Central Executive Committee Vice President Sar Mohoning Tigathar ahin pele lam ethethini patham tonji phani lang dikhansi chuni wipono to chorolo Wolong Komaji KSA Head Branch amaipu kahai kirontok di kopi posi pini 17 Oktober Priya Ciklu ilitum achikimonan kokma lake ilitum kacethan jialam belo tining pen ningkan kritro 2005 aningkan 17 Oktober Charchim Presik West Karbianglong long dipupen ke dambom konsela Karbianglong telmas konsela bas umnielong Karbia khei tung kidun lo kacha thabdun metang hem ke damji pulo bang plikebra please so se chat karbi po karbi pi osomara tuma pan an pang thek tunang kokko mate ilitum akhe phan nangkelang selet ilitum akhe hutur atum ilitum phan halabang sorni arni sivet apranang karmut at kanghon kajinso kawe pinpen apranang karmut at ning duk meme ning kang meme ini halab arni sibet along bang klikebra pli karbia furki molong lang nam bose ame arni sibet la puana karbi sibet ta boy fis me 17 Oktober Charchim Presik along arni sibet घंटाय सी मते घंटाय सी पेन कम चेरापो bang klikebra pli kar biya tumhan kapat alamo chikimo KSA Wolong Komaji Hebran Zahin pen kasi pini pi posila chikimo nang kokma labang ke damtang 2005 aningkan Charchim Presik along adaya pin pen bang tikep sose karbi tumapan apran karmut det taso joksi pini 17 Oktober ni KSA Wolong Komaji Head Branch pen kachikimo amilur kaiponji kasinon so kachikimo amilur kekaelo iritum KSA Central Executive Committee along Vice President Sir Mohoning Tigathar alang ring hin pencil bang so kachikimo amilur kekai ponji phan ningga ponpo bang so amilur non kai pono na
berta lasi kang tonilo do metak mi kurang tu